Wednesday, 19th of October. This be another episode of Football Made in Ghana, live for Citi TV Top. My name be Nathan Quao. This be the only show where we dey discuss the pertinent Ghana football issues in Pidgin. So you go fit take your messages, send we for the number 0550 585832, 0550 585832. That be the WhatsApp number, that be the text number. We go go through all your messages before the show go close in about an hour's time. Today we get only one topic on our menu. Accra Hearts of Oak. I don't know if you dey follow the story, but they no fit qualify against AS Real Bamako. They win the second leg 1-0, lose 3-1 on aggregate. After the game, more things happen. Samuel Boadu go watch the game. E generate some controversy. People dey talk that matter. What be the future for Hearts of Oak? Who go be dem next head coach? And then there's a small matter really of the supporters versus management. If you go carry some gidigidi happen over the stadium, over the weekend at the stadium, they cut cut people dem tire and things. They say the fans say they vex management. All kinds of interesting things dey happen for Accra Hearts of Oak. So we go discuss the various angles, the various arms and legs of this Hearts of Oak saga, and then we go plot what the way forward be for Accra Hearts of Oak as they wan rebuild the team to see if they go fit win the league again, if and when the league go resume later in the season. Of course, like I talk, you go fit send me your messages for WhatsApp on the number 0550 585832. We go take some very, very, very short break. If we come back, we go start the show. This be Football Made in Ghana, live on Citi TV. We go come back right now. Abeg, make you no go anywhere. Welcome back. This be Football Made in Ghana on Citi TV. My name be Nathan Quao once again. So, like I talk before the break, today there e be one topic show, Accra Hearts of Oak. They get plenty, plenty, plenty issues we go discuss. Fans versus management, the review of dem game with AS Real Bamako. What be the way forward for Accra Hearts of Oak? They dey look for new coach. The rumors be say they go appoint some Serbian coach, Slavko Matic, in coming days. We don't know how true that be, but if you ask around where you base one or two people, e be like that be the main issue. That be the main person wey they go bring am in as replacement for the departed Samuel Boadu. Tell me about Samuel Boadu. Over the weekend too, he go watch Hearts and Real Bamako, where e generate all kinds of controversy at the stadium and stuff like that. We go get into that particular one in a bit. But of course, make we start off with a review of Hearts versus Real Bamako. My guests, some make ready, so I go invite them in a bit there. But of course, context be important. So the context be say Hearts lose 3-0 to AS Real Bamako in the first leg, and then they win 1-0 in the second leg at the Accra Sports Stadium. Caleb Amankwah in very late goal, but then e no be enough, of course, as they score only one goal in that game. E mean say as they score them three, they tear only one. So they no fit qualify. The math no dey add up. So that be the story from over the weekend. So make I intro my first guest, then we go dive into the match itself. Then we go talk about all the other side issues. E be like the side issues, they dominate more past the match itself wey they play over the weekend. Regular on the show, Felix Womack, dey here. Felix, if you go fit join me there. Felix, Charlie. How be? Everything cool? Everything fine, everything fine, everything. All right, make we start off with the game itself. We go discuss the side issues because, like I said, the side issues get more prominence past the main issue of the Comfort Cup game. So, impressions of the game. Hearts of Oak, they win only 1-0 in that second leg. But e be like the one goal sef, they really, really struggle before they score that one. Well, Nathan, good afternoon to wuna viewers. The issue be say, if you dey follow Hearts of Oak in, let's say, their last few games, and you are very realistic, you go fit talk say, see, it was very difficult say dem go come Accra and then get three goals needed for them to equal the aggregate and even go ahead and win the match. The truth be say, currently, Hearts of Oak sef, they no dey score goals. So, if you no dey score goals, how you go fit get the goals? We start the league. Hearts of Oak, dem last three games. The first game be against Aduana. Aduana, yeah. Dem lose that game 1-0. Then come the Manchester Derby against Great Olympics. Then draw. Draw 1-1. Then dem go Kumasi against Asante Kotoko. Then go draw that game. So this be the team wey, even prior to that, almost 10 matches to the Bamako game in Mali, they no win any match. So if the team sef no dey win and even keep a clean sheet, how dem go fit overturn a 3-0 scoreline? And even the three games wey I talk no, The one dem draw plus Great Olympics, e be Konadu Yiadom wey score the goal. The one for Baba Yara, e be Caleb Amankwah wey score the goal. So your strikers sef dem go give you the goals, no? Dem no dey score. Your defenders wey dem dey score, but dem sef keeping clean sheet sef be issue. And in games like this, no, you for dey keep clean sheet or make sure that you no dey lose by a huge deficit. Then if you bring the game here, then you finish up. Me, I know say Hearts of Oak go win for Accra, no matter what. And that is what Hearts of Oak they've been doing in Africa. That be what dem be. The last team dem score us for Accra be, I think, Jaloba in Confederation Cup. Even that year, dem beat AS Police, dem beat Esperance. So Hearts there for Accra there, e go win the match o, but currently, if e go fit get those needed goals, no, e hard. You look at Wydad. Wydad wey dem win the Champions League last season. Hearts of Oak beat them. Dem be one of the two teams that beat the champions of the Champions League. So I no say Hearts go win, but the overturning that 3-0 scoreline, e be difficult because recently the team no dey score goals, wey the team too no dey prevent goals, dem dey concede. So if you be very realistic, then you for not be surprised to know say they couldn't score the three goals needed. But if you watch, for example, the performance of the team, how you go describe that performance? Performance wey you see this one well coached, you dey see dem game plan, they understand the tactical disposition of the team, or then because they lose 3-0, e be vim and vibes they take go play that match? I know say later we go talk about the extra. But you see, everybody dey blame some people for the management there. But let's be very honest, the performance of the players, you for question am. The performance, you see, tactics be very important, coaching be very important. But sometimes the things you dey see for the field top, you no go fit blame coach. Okay. Look at the goals Hearts of Oak concede for Mali. You no go fit blame coach. Look at Mohamed Alhassan, then Konadu Yiadom in defensive partnership in Mali. Awful. Same as Kosa. So you go fit blame whoever you dey wan blame. But the players too, you for question them. You for question their performances. Did they create chances? The ones dem get, how dem fit score? Dem no fit score. So I dey think say the performance over the two leg were very awful. Okay. Wey e dey pain me because, see, majority of these players dey among the squad dem go Africa last year against Kamsa, JS Saoura, Wydad, wey dem go collect woto woto for there. So if you dey go away, knowing very well that Accra they go get results, because Hearts of Oak win dem three games in Africa last season. They beat Kamsa 2-0 for here. They beat JS Saoura 2-0. They beat Wydad 1-0. So for Accra, they know say you go fit keep clean sheet and then you get goals. So why say you dey go away, you no go even park the bus? And you know what dey pain me? Every time we dey make the issue say, oh, if we travel go the North African countries, e be difficult. If Hearts had lost 3-0 to any of the North African teams, you go talk say, oh, this time dem force. Because no be 4-0, no be 6-1 and things. But dem give you Mali, Bamako. Dem give you a team wey I think say on par, you go fit talk say, oh, e be level with Hearts of Oak. A team wey dem league sef, the last time dem kick ball was somewhere July. You understand? This wasn't a trip wey you go talk say, oh, I spend 6 hours, in fact, 24 days or 48 hours. Dem fly go Togo, do transit go Mali. So it wasn't anything you go fit talk say, oh, Charlie, this one there. The performance of the players were awful over the two legs. Over the two legs. So if you ask me how I dey see am, I think say the players disappointed the supporters. Okay. That be the issue. Okay. So if you say e be the players wey dem no force. The players too no force. Dem no force. Maybe management, you know, for take some blame, then the technical team. But the players too, if we say we dey share blame, the players too for take the blame. The players too for take the blame. You understand? See, those times when Hearts of Oak were successful in Africa, like the 98, 99, 2000, 2000, Attuquayefio in squad. The management too get issue. But the players, dem winning mentality dey cover some of the issues wey the management dey have, no. Because Attuquayefio go drop jersey for floor, come and try akɔ jersey. We dey, but some of the players, they don't know the magnitude of the club dem dey play for. That be the issue. And no be only Hearts matter o, Kotoko matter as well. Because if you dey You see say, Charlie, it's just a privileged few pɛ wey dem go get Hearts of Oak jersey wear if you get into the starting 11. But Nathan, you see, we for know if you be Hearts fan, you for worry. But if you no be Hearts fan, wey you be Ghanaian, wey dey support the Black Galaxy, you for be worried. Okay. Because seven or six players wey dem start the two legs, dem dey play for your Black Galaxy. Mohamed Alhassan then Konadu Yiadom, dem be your defensive pair for Black Galaxy. Korsah dey play. Because now Imoro Ibrahim dey, e go kraa. So Korsah dey play. Gladson Awako be your vice captain. Daniel Afriyie, Suraj. So almost six of those players dey play for your Black Galaxy. So it was more like Ghana then Mali dem go play o. So if you no fit beat Mali, because as we dey here, we dey talk say, oh, Hearts of Oak dey take the credit, say, oh, Ghana, Black Galaxy qualify for CHAN. As the core team, the core team of Hearts of Oak be the Black Galaxy. Already with the league dey on injunction. We don't know if the FA go win o. So it means that the preparation for us for Africa no, e be basically that of the Black Galaxies. Black Galaxies, yeah. So if we dey see these shameful performances, we for be worried. We for be worried. Players for know say, oh, it be privilege say you dey play for Hearts and Kotoko. See Kotoko, dem give you Burkina team. You go win. Lucky for you sef, you no play for Burkina. Dem go play for Benin. You get 1-0 win. You come Baba Yara. Penalty shootout. You go take fans before you dey come. Why be long jump? You dey talk say make people clap give you, then you run and jump. You understand? When you see Kotoko player, maybe the Steve Odro dem at time, or dem dey go play penalty. Charlie, you know say before you go wear the Akuapem jersey, Charlie, e no be everybody. We get some players wey dem retire sef. Don tell you, Asamoah Gyan go tell you, Charlie, if I get Kotoko, I go play o. This player go tell you say, if I get Hearts, I go play o. E be say, e be one of the privileges dem never get as a footballer. Because as for the footballer there, you go love play for the two great teams in your country. But be like the current crop of players wey Hearts then Kotoko sef get, dem no dey value the jersey dem dey. Of course, dem no dey value. Then time, then this player, dem go buy beer then chichinga give player, then e go talk say, I dey come play give Hearts. Because e know say that one alone sef. But now, what Hearts of Oak dey pay players well. If not, dem be one of the teams in the league wey dem dey pay players better. The game in Bamako, if you watch pictures from the dressing room where the players dey sit down, Charlie, dem posture alone, say, Charlie, I give up. Dem posture alone. Then I didn't see the pictures o. After the game, wey Hearts of Oak come share images from the dressing room, I say, see, you people, the vim sef alone, e die. Vim no dey. Vim die. That be the thing. So the players now, dem no dey value the team dem dey play for. We go fit talk say, oh, Ghana League, when e come the Ghana League, things, you know, mess up. So in terms of the CAF interclub competitions, we are way back. Because when a league sef, if you look at the last 6 years, we know we complete only two football seasons. Two football seasons. Anas expose come. E stop the, COVID come. E stop the league. This be the third time we dey come go into a completed football season. Injunction come. So you look at where FIFA too, CAF too, dem dey do dem coefficients after every 5 years. In the last 5 years, ask yourself how many Ghanaian clubs dem fit enter the group stage of any of the CAF. So mean say e really dey affect wuna coefficient. E be very affect we. The reason why Hearts of Oak even got a bye in this particular season. Okay. Okay. All right. We go wrap it up. Make we go the Zoom top. Elvis Herman Hesse. E dey on Zoom right now. E be Hearts of Oak dem national chapters boss, or e be high-ranking Hearts of Oak supporters official. Elvis, if you dey hear me, welcome to Football Made in Ghana on Citi TV. Yeah, Charlie, bro. Thanks, thanks, thanks a lot, Charlie. I dey for you guys. Yeah. So over the weekend, of course, we know say the game between Hearts and Bamako no really go too well. But the side issues now dey dominate a lot of the conversation. So make we start with the very first side issue. Samuel Boadu in appearance at the stadium and all the issues e go carry come. We see the videos, we see the pictures. I mean, as leader of the supporters group, Your impressions of Samuel Boadu as e come the stadium wey we see all the things wey happen for there. E enter inner perimeter, fans mob am, dey carry am. Your thoughts and impressions of that particular scene at the stadium? Yeah, bro, Charlie, thank you. And make I just greet Accra Hearts of Oak supporters wey dey listen to me now. Actually, me sef, I no know. Now, I no know say Samuel Boadu dey the stadium. Okay. But the time I dey with Chapter O, na I dey share some flags give them. Okay. Before the match, wey I dey talk to them about how they go coordinate them drums and things. So me sef, na I dey there. We be now dey come move go VVIP. Then I see say, ah, the stadium make noises. So before I turn, then e dey the inner perimeter. But that wasn't professional. And I no go fit talk who carry am go though. But I see say some supporters leaders and some people who no dey inside the supporters front dey with am. But na e no good for the inner perimeter. Na e no good. But nobody too go fit stop Samuel Boadu from say make e no come watch Accra Hearts of Oak matches. Okay. E go fit come watch matches. E be Ghanaian, e be supporter for Accra Hearts of Oak. But the inner perimeter be the mistake. Okay. I think say by now we all will learn our mistakes because na e no good for the coach, e no good for the environment. Even CAF sef fit sanction us for that. Okay. So I think lessons learned on that one. I mean, Elvis, you mentioned, we go hear from David Ocloo. He talk a few things about Samuel Boadu, but just before that though, you make some points, say, of course, nobody go fit stop Samuel Boadu and all of that. E come, the fans come. But if you speak to your fellow Hearts supporters, why you feel say as they see Samuel Boadu, they excite? Why? You feel say like what? Like the supporters want make e come back or what? What be the vibe of the supporters in relation to Samuel Boadu as they see am and thing? Why you feel say dem dey excite say they see am? Oh, I think say the supporters get some emotional attachment with the coach. That be what I dey think. But like I said, no, nobody go fit stop the coach if e wan come watch Accra Hearts of Oak matches. Apart from that, I think say the supporters get some emotional attachment with the coach because one thing wey we for dey realize be say most of our supporters now are very youthful. Most of our supporters now in the last 20 years, na they no see trophy before Samuel Boadu start come there. He won about five trophies with Accra Hearts of Oak in one season. So the young ones, like the 20 years, the 18 years, the 15 years, the 25 years, majority of them, if they see the coach, they have that emotional, they get that emotional attachment with him because they no see the trophies before. Me, I see the Champions League. I see Hearts of Oak dey win league trophies consecutively. I see Hearts of Oak dey win FA Cup. You see the matter. I see Hearts of Oak win the Confederation Cup. But most of the guys wey you dey see for the picture top, or dem be young guys. Most of them. So that achievements make like always fresh for them mind inside. Okay. So if they see the coach, that thing too, e go keep long before that thing go go. So it depends on how the club go fit move on, you know, post Samuel Boadu, how new achievements go fit come on the field. Then that attachment go go. Okay. But until then, most of the supporters emotionally dey attached with the coach. Okay, Elvis, abeg, just hold on for me. We get some insert of David Ocloo. David Ocloo be Hearts of Oak dem assistant manager. He been handle the team over the two legs as they play against AS Royal Bamako. He talk one or two things about Samuel Boadu in appearance at the stadium ahead of that game between Hearts then AS Royal Bamako. Oh, management are supporting very well. They supported with everything. Okay. They supported with everything. But it's unfortunate we couldn't progress. But I can tell you that they did a yeoman's job. And how welcome you feel? I feel very welcome. This is football. Coaches are hired and fired. That is it. Boadu's tenure is over. I'm interim. Maybe this is the end, but I'm the assistant coach of Accra Hearts of Oak. I feel very safe, very safe and comfortable. All right, so that be Hearts dem assistant coach, interim head coach, if you like, David Ocloo, former Asante Kotoko number 2, former number 1 at Liberty Professionals. Elvis, back to you. you make some point about Boadu in presence, you know, the fact say new coach dey, and things. For your mind inside, you feel say that how everything play out, you feel say e affect the team, you feel say how you view am in relation to David Ocloo in position at Hearts of Oak, the vibe on the day and the pressure of the match. You feel say Boadu in presence have some influence on am and on the pressure of the game? I don't know. Oh, no, I no dey think so, because if e influence get some this thing on the team, like we for dey qualify. Rather, what I think say, maybe e go rather put small pressure on the boys and on the coach who was on the bench. That be why na I talk say the inner perimeter incident there, it was unfortunate. Na e be unfortunate. Wey Samuel Boadu himself come apologize. So I think say he himself understand say e be unfortunate. But as to whether e affect the performance of the team or something negatively or positively, I don't think so. All right, Elvis, just hold the line. Just hold the line for me. Felix, quick thoughts before we go on break. Samuel Boadu, the fans, they mob am. Your thoughts on that before we go on break? Well, you see, I totally agree with what, you know, Hesse said. But the thing be say, see, whoever dey manage Boadu for know say this, e be something e for no happen again. You see, yeah, of course, for Boadu, if you really know Boadu, you know, so things like this, you go fit pardon am. And I'm happy say he come out, come apologize. But you can't do this anywhere. You see, oh, and with the supporters wey dem lead am come the inner perimeter, I think say dem for learn from this thing. You don't really do that. If Boadu think say, oh, if I go claim the fans, if the players see me, e go fit motivate them. These are boys wey you coach them before, as recent as some few months ago. So if you get some kind of motivation, like you go fit pick phone. I sure say you get dem WhatsApp number. Then tell them say, oh, Charlie, the game, I watch your first leg. This be the areas I think say you go fit improve. You dey barb. Or Charlie, if you get ball, I do so and do so and do so. Then you and them go fit talk privately. You dey barb. But as you go walk come the inner perimeter, then you go come do all those things. You know what surprises me? After you come do the inner perimeter thing, we lose the match. Then as dem finish, you make dem dey carry you, dey do. It was so unnecessary and unprofessional. You dey barb. So I think say e go fit come. If I be am sef, e for stop dey come Hearts of Oak games for some time. Because if he keep coming, the supporters, maybe not in his own way, dem go fit carry am and do such unnecessary things. But it's rather unfortunate that, you know, things happen that way. But I'm happy say he come wey come apologize. All right. So this is Football Made in Ghana on Citi TV. My name be Nathan Kwao. Felix Womack dey here, Elvis Herman Esse dey on the Zoom. He be Hearts of Oak leading supporter. He be high ranking, high up the NCC, that be the National Chapters Committee. Hearts of Oak, dem supporters groups, dem dey call them chapters. So he be very high up NCC official. We go take some very quick break. So Hearts of Oak fans, I beg, if you have anything tell we, take send we for WhatsApp, 0550 585832, 0550 585832. We go take some short break. By the time we go come back, we go set the other issue. We go talk about Elvis in issue with Odote and matters arising. That one be my favorite part of the side issues as Hearts of Oak dey play AS Real Bamako. We go come back right now. This be Football Made in Ghana on Citi TV. Welcome back. This be Football Made in Ghana on Citi TV. We dey discuss Accra Hearts of Oak, the episode after the game with AS Real Bamako. The game that dem no win, but like I talk, e be the side issues wey dey dominate the conversations, the confrontation, quote unquote, fans and management. Dem say dem bass bass people dem tie, Charlie, basa basa. Make I read two of the messages. Dr. T in Kumasi, Dr. T, hi, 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 how are you doing? He says, right there, the way things make hot for Ghana, the threshold for misbehavior be low, partly accounting to why Hearts of Oak fans go vent after the game, but vandalizing property deɛ, no way. He say no dey be. Ezekiel in Tarkwa, Felix, this one be your own. He say, Charlie, talk Felix say we make slow. Say Hearts power this, but the new coach, I no dey believe am. He say in records no good. Charlie. Hearts of Oak dem new coach, he be Serbian guy. Charlie. What be name? Zlatko Matic. Charlie, the Serbians too for Ghana, dem no really come impress o. Alhaji Grusah bring plenty, but still where dem dey, we dey another day. All right. Make we move on. Elvis still dey on the Zoom. Elvis, the next question be directed at you. After the game, we see some videos. We see say you and Mr. Vincent Odote. Vincent, yeah, Odote have some exchange for the stadium there. We hear stories say police come pick you up. So first of all, what exactly happened between you and Odote for the stadium on Sunday? Oh, okay, bro. What really happened be say, I think before the recess, before the halftime, I think 5 minutes before the halftime, na some supporters dey pass, dey go, dey come, dey talk dem matters. Me, my focus no dey on them. Yeah. Because if you follow our club for so long, you go know the way dem dey behave if e no dey go well. So what na I dey suspect be say after 40 minutes, the supporters realize say, "Charlie, the thing, e no go happen, we no go fit qualify." So they start dey come, dey pass, they dey talk, they dey come. Me, I no dey mind them. I dey where I dey sit. So for once, wey I realize say Mr. Odote, then one of the supporters or two of them dey exchange words. So I dey there, but later I see say one of the NCC executives, who be the deputy national organizer too, dey there. Wey the Odote, they almost throw blow. Hey, they almost throw blow, paa. Aggressive. Yes, dem make aggressive. So me, the way things dey go wey, I say no. Like I for sit down, but I say no, I no go sit down. Make I go separate them. So those ones, so the video no capture. So I go wey I go separate them, wey I take the NCC deputy organizer go down. So as I come back, wey I resume my seat now. I dey wey I see say Honourable Odote stand up wey dey charge dey come my end. So if you follow the video, you go see say he stand up first dey come, wey dey point him finger. So what I hear say na he dey talk be say, me, I be the NCC chairman wey I dey sit wey people dey threaten and then things. Then I say, ah, me where I dey, me, I no be policeman. Policemen dey there. We dey VVIP. CID people dey there. So if somebody threaten you, me too, where you dey sit plus where I dey sit, e make like some 40 meters. So if somebody dey threaten you, then no, you for dey report the person, make they catch am. But you for no vent your anger for my side. For the fact say I be the chairman, no be say me, I know what the supporters, e be me dey put words for the supporters dem mouth. So as he vent him anger on me, wey dey come, wey me too I stand up. Wey me too I tell am say, no, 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 this one be normal. If we dey lose matches, these supporters, they dey talk. So make e leave them. So I use the word, don't gag them. Don't gag them. Just leave them. If they talk how wey they finish, they go go home. So that be the confrontation wey you see, but e be rather unfortunate. So we all, we learn our lessons, we move. So, abeg, you go fit confirm this story about say they say they come catch you, police come pick you up. What exactly happened? You go the police station or then they no invite you? What be the story? Oh, that story wey na dey circulate say police come catch me, police pick me up, they detain me. All those stories, or make I use your mediums, e be fake. E be fake. Ah, e no be true? My family sef. No, the police call me, wey they invite me. As they talk to me, no, e no reach 30 minutes sef. Me, myself, I report there. But say they come pick me up, they go detain me. No, police no detain me. Okay. Police call me on phone, they invite me. Me, I be law-abiding citizen. Okay. Myself, I'm a public servant. I be public servant, so me too, I dey understand these things. Okay. You understand? Okay. Yeah, so as they call me, me, I tell them say, oh, like, we dey go do press conference, wey they say, no, they dey want me, make I come. Wey I ask them say, oh, what be the issue? Wey they say, oh, Honourable Odote or Mr. Odote come report me. Say me, I incited supporters against him. I say, okay, that's fine. If they get the evidence, me, I go come the meet, I go come talk my story. So me, I just left whatever I dey do, wey me too, I move to the station. Then me too, I go write my story. I finish dey write my story, wey I just leave, then I go home. So me, I dey go home sef, wey I hear say people dey talk say they detain me, they pick me up. My family make worried. So I make I use your medium say, no, that no be the case. E be normal say somebody go report you, police go call you. If you no go, the police go come, they apply force, they arrest you. Okay, okay. I mean, I no be that type of person wey police go call me wey I go talk say I no go go. Me, I know say I no commit any offense. I be okay. I be okay. Even if the case sef wan go court, me, I go go. Okay. Because me, I know say I no incite any supporter. Wey if Odote get evidence say me I incite supporter, make e take go. Me, I make ready. Me sef, I no want make the matter sef make they withdraw am. I want make they take go court so that e go prove say me I incite supporters against him. Hey. If the police Elvis, so wait, Elvis, so you wan talk say this matter, if they wan take go court, you go follow, you go go the court some? Yeah, because e go affect my reputation, you know, say e go affect my reputation, say I be supporters leader. I know my right from my right, you know. And like I said, I be public servant too. So I never go do that. Even I condemn the supporters. I am condemning them through your medium. I see. Those wey dey go attack in car wey dey go, you know, if I tolerate or I advise supporters or I incite them to do this to somebody, they go do to me too. Yeah. You see, if you be supporters leader, wey you go fit incite supporters, say make they go, what, destroy somebody in car. Tomorrow, you too, if you make mistake, they go burn your car. Yeah, you get my point. Yeah, I dey get, I dey get, I dey get. You get my point. Yeah. Yeah, so me too, at least I get education small. I no go do that. Sebi, I no go do that. I see. So for me, me sef, as I hear the matter, e shock me. Because getting to the ending, getting to like 15 minutes before the match, me, some of the supporters, they meet me down there. I go buy water. Wey they talk say they go do this. E be me no wey I go draw the police dem attention. Attention, okay. Say, Charlie, me, the way I dey hear the supporters dey talk, no, I dey suspect say something go fit happen. So e be me no call the police. E be me no go report to the commander. I tell am say, I mean, I go there down there, the way the things dey go on for there, no. Charlie, if they no bring reinforcement dem protect our board members dem things dem, we all we dey the VVIP. So maybe my intervention sef wey make the problem a bit mild. Ah, okay. If no be, e be my intervention. E be my intervention. So if you like, you go fit call Nana Oduro Safo dem, those wey dey the VVIP there. You see o, e be my intervention. So for me to be accused, say me, I incite supporters. And one thing we should know is that the fact say you be supporters leader, e no mean say if you go stadium, you go go round there, you dey tell the supporters individually, say you say this, don't say this, say this, don't say this. Yeah. Hey, how I go fit do that? How I go fit do that? I no go fit. You see the thing? I no go fit do that. So me sef, the charges, as I hear say e be so, I say, okay. That be why I dey talk say if e be honourable in wey e dey follow the case, wey e dey believe say my hand dey inside am, make e take me go court. Okay. That one there, I wan make e take me go because it will dent my reputation. Okay. You see what I dey talk? Yeah. I dey bab, I dey bab, I dey bab. So, I mean, just hold on. I go come back to you, but Felix, so I should say, I mean, how you too, you feel as you hear the story say supporters deface Odote in car, but I say, yeah, Alhaji Akanbi, Sunday, they really chop hot for the stadium there. See, Nathan, the truth of the matter be say, I know say some Hearts of Oak fans, wey no be say everybody know say even before this season, a lot of the supporters no be happy with not just Odote, Alhaji Akanbi, Nyaho Tamakloe and co, wey dem threaten them. Me, I no go the game because most of their supporters post some threatening messages dem things. So I feel say, oh, make I just dey house then monitor the game. But it was needless. It was very, very needless, say dem for do that. But I no be surprised because of the things wey me I hear, doing the things wey me too I see. But you see, I think say sometimes, and maybe Elvis dey here, you ask yourself, what kind of education dem dey give the supporters? I don't know how often the chapters dey meet. Because sometimes in games like this, if like they arrange a pre-meeting before the game, say, you know what, Charlie, currently, Ghanaian clubs dey suffer for Africa. Make we limit wuna expectation. You understand? Me, there are things wey Nyaho talk, I no like. Things wey Odote do, I no like. Akanbi sef, I no like. But the truth of the matter be say, if you take away Hearts of Oak dem participation for Africa, the club no really do bad at all in some few years. Boadu come, he win five trophies. If you talk about infrastructure, Hearts of Oak have done so, so well in recent time. You dey bab. You look at the Pobiman project, you look at the commercial center, you look at the secretariat wey dem dey almost dey come finish am. These are things wey e be very winnable things. When you're having a proper discussion with the supporters, you go fit make them understand say, oh, this be what we achieve aside what dey happen for the football park. See, those days when you go fit manipulate opponent, then do this thing, then see say, oh, Charlie, you wan win games. Realistically, those times, Charlie, e pass, you dey bab. You go go North Africa, they go mian you small. But sometimes on the pitch, dem dey play better pass we. They have the best players. You dey bab. So e go hard now for any Ghanaian club to go to Africa and then go and compete. And football, you go lose some, you go draw some, and then you go win some. So if you put all these things together, I think say the NCC, then the club themselves, dem for educate the supporters. Me right now, I be huge Hearts of Oak fan, everybody know that. Yeah. But when it comes to Africa, I limit my expectation. Not just to Hearts of Oak, but other Ghanaian clubs, because I know say e go hard. But on the domestic front, I feel say Hearts of Oak for dey do better. Let's dominate the domestic scene. And when we do that, I think say dem will see improvement. And not just even Hearts of Oak. If consistently wuna league dey run, we don't have a distracted season. If money dey come wuna league inside, we go fit maintain the players, then we go fit go Africa, then go compete. But the issue be say, if you go Africa wey you dey wan compete, management has a huge role to play. You dey bab. Because see, even the game against Mali, on video, I see say Awuku then Odote, they have some issues. I don't know what the problem was. But you see, if you be management member, you have no business taking technical decision. You no be the coach. I'm not sure say Boadu, the time wey e be coach, go go management meeting, then e go go make some managerial decisions and all that. E own be tactics. E own be the technical aspect. So everybody get im role. And you see, Hearts of Oak, I'm not sure say dem get opportunity engage the club because you look at the shareholder, this thing, stakeholders meeting and shareholder meeting for come on sef. Dem postpone that thing now because if you have an AGM where you dey explain to the shareholders of the club or supporters of the club what you have achieved, e no go be every day Nyawo, every day Akanbi, every day Odote. Dem na dem go see say, oh, we are winning a league title, two FA Cup, Super Cup, President Cup in the last two seasons. The physical infrastructure is also there. There's been a collaboration with about three football clubs from three different continents. So sometimes the things wey dem fit tell the supporters, dem fit do what? Dem make dem understand say, oh, chale, now football move from the time wey Nii Ayi Bonte dey in charge, wey Hearts of Oak dey win, win dem things. Now winning for Africa and the continent, if you no dey put proper investment, e go hard. So if you make we understand that, but you see, maybe you go see a board member or a management member come talk, so these people, we go win the game, then since you go an hour to the game, you talk say one TV station go show the game. Then all of a sudden, the TV station come talk say management say make we no show the game, so, so and so. So if dem do all this, the supporters go think say, oh, as we close TV channel there, then mean say afa. Then at the end of the day, you no show the game, we no fit win the match. So supporters go do what? Dem go ball. You understand? But if you, as you be supporter, see, if you go spoil somebody im car, you go fight somebody wey dem barb you, Elvis, e no go come, e no go fit help you. E be you alone. E be you alone. Now where we catch, if you dey understand football, and right now, chale, plenty CCTV camera dey the stadium and around the stadium. Dem go fit fish you out. So e be very, very needless. Me, on a personal level, I get issue with the club. I go the commercial center. They gave me audience. I tell them, chale, so, so and so, wey I dey feel say we go fit do. And I'm sure if you go to the club, you go fit also go express how you dey feel. But say you go dey social media, then threaten people, or people go come the stadium, then go vandalize their cars, then try beat them up. E be very, very unnecessary. Now, where football catch in the professional level, if you are also a supporter, you need to act professionally. You need to act professionally. So, just your thoughts on this Elvis then Odote. Odote. The issue be say, and Elvis still dey on the line. There is a big disconnection between the supporters, the management. Elvis im connection go off small, but we go bring am up. Yes. But if you say some big gap there, big gap, the fans, the fans, management, or maybe the fans to the executive chair, His Royal Highness Togbi Afede. But you see, if Togbi can decide, say, you know what, I'm done with Hearts of Oak. I go fit sell my shares in the club. Management go pass them. Harry Zakkour, Ernest Thompson, Nii Ayi Bonte, the Fawaz brothers, them all, dem come pass, dem go. The late president, John Mills. John Mills was a chairman of the Hearts, im time come pass, e go. So e mean say supporters, management, dem go come, dem go come. Even the owner of the club go fit change. But supporters play a huge important. So if the NCC chairman, who happens to be Elvis, e no dey fit have connection or a healthy relationship with the management, then it is a huge problem. No, but I mean, if you listen in narration, e no be say he and Odotei have problem. Not really. See, the issue, the truth of the matter be say problem dey. See, if it's problem, problem dey between the NCC and the club. So the NCC as a body, dem get issue. Because see, if you talk about the utterances, and Elvis now confirm say an executive of the NCC wey him then Odotei start the thing. If there is a good communication, I'm not sure say Elvis sef then Odotei go fit dey have that interaction. And I'm not sure say Odotei go stand up and come blame Elvis, then tell Elvis say, "You see what your people dey do." Elvis, I no go fit sure say go fit come talk say, "Oh, you can't gag them, let them express." If there is a proper connection, they will use the direct or they will use the provided channel to address some of this issue. Elvis go fit talk say, "Oh, you Odotei, relax." Or Odotei go talk say, "Chale, your people, calm them down small." If there is that healthy relationship. But that relationship no dey. That relationship no dey exist. And I don't know why. I don't really know why we no dey fit have a very healthy relationship with management and the supporters of the club. And that is something wey, chale, e be very, very bad. And you can tell from even attendance at games. See, if a club loses its soul relationship with the supporters, then the club, e die finish. Okay, I mean, Accra Hearts of Oak fans, abeg, if you have anything, tell me. 0550 585832. That be the WhatsApp number. We go take one final break. When we come back, what be the way forward for Hearts of Oak? We hear rumors say they go bring some Serbian coach. We go discuss potentially what e for do and what the way forward be for Accra Hearts of Oak. This be Football Made in Ghana. We go come back. Make you no go anywhere. Welcome back. This be Football Made in Ghana on Citi TV. We dey discuss Accra Hearts of Oak. So, where we review the game, we talk about Samuel Boadu, Ocloo, Elvis Herman Hesse exchange with Odotei, wey now e be like e come turn police case. You know, e come turn police case. So we don't know how that one go play out. Of course, I take Felix in thought. Make we move on to the final bit of the conversation, the new coaching direction for Accra Hearts of Oak. We know say they sack Samuel Boadu 3, 4 weeks ago or so. David Ocloo dey act as interim head coach. He be the assistant, full-time assistant. Whoever go come in, e be like e be Ocloo go support am or e go be in number two. But the question dey be say, who go be the next Hearts of Oak head coach? We dey hear some rumors say Zlatko Matic, e from Serbia. Zlatko Matic, e from Serbia, wey e go come coach Accra Hearts of Oak. Felix, so what we know about Zlatko Matic, apart from say e dey share surname with some footballer? The truth of the matter be say, I don't really know much about him. But I think say before the management or the executive chair go think about appointing him, I'm sure say dem dey believe say e dey share into their ideology of where dem dey wan carry Hearts of Oak go. But I get one piece of advice give am. The terrain for Ghana here, e no be very smooth. E be very volatile, especially for Hearts of Oak. And Hearts of Oak, sometimes they dey do their things in a different way. Because Nathan, I don't know which football club go appoint assistant coach before head coach. Oh, of course, because I dey believe say as the head coach dey come, e go tell you say I dey come with my own backroom staff. But e go also be say dem sell Ocloo give am, wey dey believe say, okay, fine, I need somebody with an eye in the Ghanaian terrain to be my assistant. Yeah. So maybe I can go with, you know, David Ocloo. But then e for know say he will be the 12th coach in the last 11 seasons. 12th coach in the last 11 seasons. 11 seasons. I see. For Hearts of Oak. So e mean say e dey come to a team wey e be very, the hot seat for there be very, very, you know, hot. So if e dey come and you no dey win, and Hearts of Oak, all they care about is winning. And that be the reason why they sack even Boadu, who within 2 years win them five trophies, but dem fit what? Dem fit sack am. So if e dey come, im main aim be say, as quickly as possible, make e start dey win. So that be me, my advice I go fit give to the head coach wey dey come. And Hearts of Oak too, you look at, I think say if dem dey wan make the coach also succeed, dem for give am free hand. Free hand. Yes, make e operate. You understand? We know some management members wey dem dey fit go spot talent, give the coach and all that. But if you are bringing a player or dey bring player give the coach, make the coach also have a first eye of the player. The truth of the matter be say, most of the foreign expatriates wey dem dey come the country, they no really know the Ghanaian players. So e be management member or a scout. But you ask yourself, Hearts of Oak, dem get scout? I don't know. So if you dey wan bring a new player to the coach, make the coach also have a first-hand view of the player. Dem go tell you say, oh, I dey okay am. We know say sometimes management go come, oh, I register this player, try am. We go carry this player from somewhere. So e for give the player, the coach, a free hand to operate. Make him now select him starting 11. We no go fit deny say there be interferences, not just in us, but a lot of Ghanaian clubs. But if you want the coach succeed, allow the coach to do him own thing. So I feel say if the club also give that to the coach, e go help in building a stronger relationship and maybe a winning mentality. From the coach inside, what make management demand from am? You see, as for the management, then as a coach there, all they want to see be winning. So instantly, that be what. Hearts of Oak no be a team wey dem go tell you say, oh, I dey give you time. You understand? And in recent time, dem even see that with Boadu. Boadu, as he come win the league, no, dem start the season no go well. You realize the woto woto dem go take for North Africa, dem come play the league, things no dey go well. Dem say, oh, make Boadu now fix am. You no fit defend the title. You finish sixth in the league. The following season, three matches on, dem say, no, we are tired. We no go fit give you extra time. So the coach there, the management go expect say instantly dem for start dey win. And I just dey hope say the legal issues the FA dey have with AshGold, make dem lift the injunction. Because if the injunction dey, wey you go bring Jose Mourinho, training song you go do. There no go be any competitive matches. So I dey beg say make dem sort that one out. But the coach for come in and know say as quickly as possible, e for start dey win matches, especially the away matches. That be very, very important because that's been Hearts of Oak dem a huge problem. I listen Sowah Odotei, he talk say the reason why they sack Boadu be him poor away record. Yes. The season Hearts of Oak no fit defend the title, he win only three matches for away. And the three matches he win sef, two of them be with Accra-based teams. And that has been very, very, you know, hard. It go be very hard for any management to take. But this new coach, he be new to the system. You know, that be if they really employ Slavko Matic. He be new to the system. So how he go fit better him away record? You see, so the issue be say, thankfully, Hearts of Oak be one of the few teams wey out of dem 34 league matches, you go fit have every highlight of them. Probably you can even get a full game to watch. So dem go fit give am some of the away matches, make you watch the performances of the team and even the individual players in the team. So that one shouldn't be a problem. Wey I think say with his assistant being a Ghanaian, e go fit help am in how to handle some of the away matches. But if you be good coach, home or away, you should be able to get results. And I dey expect say the coach go do that. Okay, so we mentioned management, what they for ask of the coach, the coach what he for give management. Supporters, how do, in this mix, what make they do? Because if you watch what happened for the stadium last week, e be like they still like Samuel Boadu. Even though I find it strange, because e be there now they say make they sack Samuel Boadu. Now the same supporters. Well, a section of them. Okay, me like this, I never get any problem with management for sacking Boadu. Results no dey improve. Results were bad. Okay. And if you be somebody like me who has stats and data on the league, you dey understand that it was the right decision. But maybe I no dey expect you go ask say what management ankasa for do. I believe say, so, okay. So I dey believe say you look at the club of Hearts of Oak, the way then Hearts of Oak was handled some few years back or 10 years ago be different from now. Now, most of the Ghanaian clubs, they wan go the corporate level. And if you wan go corporate level, if you get board, you for get management. But now, we no know how the management structure of Hearts of Oak dey like. E dey bad. Maybe if I be supporter wey have issues with the club, I go Elvis in there as chairman. What be the right channel Elvis for pass through, then send the grievances of the supporters to the management? Okay. So I dey believe say e be very, very important for the management or the executive chair to have a structure. There should be a chain of command. So we know say, oh, there's a management team, there's a board of directors. If you dey wan go the corporate way, because already at a point you go float shares with that in mind. You dey wan generate revenue. You dey wan file your tax returns, your account at the end of the season and all that, per what club licensing dey talk. So now there is some corporate attachment to football management in this country. So I dey expect say the club should also put up a structure that dey befit a club that dey wan go commercial or wan go the corporate level. But now it looks like Akanbi, Odote, wey dem dey run everything Accra Hearts of Oak. But that is not the way a corporate body should behave. You dey bab? Okay. Should behave. So I think say the club need to sort that managerial aspect of the team so they can have a proper structure to operate as a football club. If you have management, there'll be a scouting department. There's a communication department. There'll be marketing department. You have a commercial center with no commercial department. Oh, really? Oh, of course. Ah, so what e dey that place? Dem dey sell replicas, dem get some few offices for other executive of the club. But you should have that structure. If the communication team is there, do we have a social media team? You dey bab? That be how those things. And you look at, if you dey have all these physical structures, the Pobiman, the commercial center, the secretariat, it means that you need to have department and departmental heads filling that structure or the spaces within the structure wey you dey create. So say e go make the smooth running, because if dem dey go scout player, you go see Akanbi for there. If dem dey go travel, if dem dey go pay something for Pobiman, you dey see Akanbi for there. That be what the rumor we dey hear. So if you say na Hearts dey for, dem for put the right structure in place. Okay, proper structure. That be the thing. You understand? You get some people dem be in charge of match day, you know, programs. Match day, how dem go see say dem go promote match day and all that. Let's put those structures in place. And the reason why the Southern Africans and the North Africans dey lead be say dem put in the right structure. And you see, you're already playing a league where the league money no dey inside. But if your structures be very good, corporate Ghana go fit talk say, "Oh, I can see the direction of this club. So make I even pump money inside and leverage on what dem dey do for the Ghana Premier League." But if you no get management, you no get marketing department, how you go fit come change sponsorship? I sure say at City, you get marketing team wey dem go pull sponsors come Football Made in Ghana and things. But you no get all those structures. How I go fit come put my money for inside? So e be very important say the club go look at these things. And for supporters, Charlie, some of this behavior, e be needless. And then when e come to Africa, me, I go talk, limit your expectation. Expect more domestically, because that be where wuna strength currently dey. And then if you go to games, abeg, behave well. If you have problem, you get NCC chairman, channel that to him. If you feel say, oh, e no go fit help you, go the commercial center, because at the commercial center, the executive chair, Togbe Afede, feel say, oh, there is an importance of a fan liaison officer. So e mean say dem go come appoint a liaison officer. If you get issue, you go to the supporters liaison office and go tell them. But that one, then e mean say that office for work closely with the NCC, or the NCC for be part. You see, so there's a lot of work dem for do. Dem for create that relationship. So if I come NCC chairman, know say NCC chairman go tell me say, oh, I go carry your grievances, go the liaison officer in there, e push give management, management carry go give board, then board go make a decision. The right channel for dey, but it looks like for Hearts of Oak now, we no really dey see, we see that. Felix, thank you very, very much. This be another exciting episode of Football Made in Ghana. My name be Nathan Quao. Felix Omar join me for the studio inside. We get Elvis Herman Esse on Zoom earlier, even though in connection do, but at least e give we some very interesting perspective to this whole Hearts of Oak matter. So we there, we go dey on the lookout for Hearts of Oak dem new head coach. We go see what the way forward go be for am. If e go fit put Hearts of Oak season back on track, we go see how e go play out. But we go catch you next week. This be another interesting episode of Football Made in Ghana. Next week, we go come back with more. Stay safe. Until then, take care of yourself.